Gadang jam jo. Oh, bahayo gadang jam ya. Ha. Bahayo gadang jam ya. Ko gadang lo ah. Di ma ni, Jo? Ini kita di Kajarta. Kajarta kita, Jo. Jo, bahayo gadang jam tu, Jo, ah. Ha. Oh, bahayo gadang jam, eh. Oh. Tapi jam Bukittinggi pakai tonggak, Jo. Ko ndak pakai tonggak, tagantuang. Ko ndak ado tonggak, eh, doh. Yo. Itiak ko ndak baranang lo, Jo, ah. Ui. Pak Jo, ah. Ndak baranang itiak siko doh, ya. Duo pasang lo. Yo. Duo pasang. Ha. Waduh, leh nan, ya. Oi, ko yo lamak untuak apo, Jo? Malompek langsung, apo, langsung spring bed ke bawah, ya. Iyo. Lamak untuak apo ko, Jo? Untuak lalok. Iyo. Ko namo siko? Mall Puri. Mall Puri, ya. Mall Puri. Lokasi? Lokasi di Jakarta Barat. Jakarta Barat, Kebun Jeruk. Kebun Jeruk, guys. Gadang lokasi ajo. Ha. Oi, ko nan padek-padek lanjo siko ko mah. Gadang tampek ajo. Gadang. Nyam. Laweh. Ado agak apo ko, Jo? Agak sate piti ko? Sate. Ya. Labiah. Labiah, labiah. Labiah kurang, ya. Labiah kurang lah. Ko. Ko gadang lo jamnyo ko. Caliak jam ko. Ayo gadang jamnyo ko. Ko, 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 ko. Ko jam ko, ko. Babayo gadang jamnyo. Pak Jo kan? Iyo. Ah, tu ah, jam tu ah. Babayo gadang jam. Ko baputa ka ma ko, Jo? Alah, alah. Turun ka bawah nak, Jo? Turun lift ndak? Di bawah kayak e ndak? Nyo ko lantai tertinggi ko ndak? Hah? Oh, lantai tertinggi ko. Ko apo ko bawah ko? Ko kosmetik dak? Ndak. Ndak. Gale-gale, tampek makan. Oh, gale-gale tampek makan. Elok-elok turun, Beb. Ka siko ah. Bisa urang nanam kayu dalam rumah, Jo, ah. Iyo, dek. Ha. Dalam bisa, rumah bisa nanam kayu, eh. Bisa tumbuah batang karambia, dek, ya. Ha. Iyo, babayo urang zaman kini, ya. Bisa tumbuah, ya. Iyo. Babayo ka Jakarta Ampak, ya. Tu ka ma, Jo? Ajo nan ka tahu, ko nyo awak dak tahu doh. Ya, ilang awak ko, ha. Tang kayu tumbuah dalam rumah. Ha. Iyolah, hebat doh urang lai. Ah, siko nak main nak ke Jo, ah. Ajak kumpul samo ko lai, ah. Ah. Siko nyo main lai. Food ring.